Saḥit a baba, mselxir. Ass-a baba, ad wen-d-iḥku ɣef kra ifennanen. Mačči d ccix kan, d ccix meɛna yettḥibbi lfen daɣen. Menhu? Keččini, keččini. Tettḥibbiḍ lfen a baba, lfen zeddigen, d lɛali. Ṭabɛan, Lḥesnawi. Lḥesnawi. Sliman Ɛazem, ɛla kulli ḥal. Lfen mačči d leḥram, wi yettɣennin mačči d leḥram. La, la, imeslayen lɛali. Ma yella zeddig. Ur ttcarakeɣ ara nekk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Parce que llan kra n lmacayix ttɣennin, yetɛeǧǧeb. Qqaren-ak lfen d leḥram. Ayen iɛeddan. Voilà. Ayen zeddigen akk d lɛali. Kečč truḥeḍ zik ar Fransa. Ruḥeɣ ɣur-i, exactement, asmi ruḥeɣ ar Fransa, ɣur-i 20 sna. Eh ben, 20 ans. Eh ben, meẓẓiyeḍ. Voilà. Ruḥeɣ, luleɣ en 1926. Eh, voilà. Umbeɛd tettiliḍ deg yiwen l'hôtel akkenni, yettruḥu-d Wakli Yeḥyaten ar l'hôtel, akka i d-teḥkiḍ. Yettruḥu-d le 15e arrondissement, au 4 rue Frémicourt. Voilà. 15e arrondissement. Ma yella la vidéo aya ad tt-iẓer Wakli Yeḥyaten, balak ad k-id-immekti. Bab n l'hôtel-nni Weqbu. Qqaren-as Ḥmed. Ḥmed. Yuɣ tarumit, ih. Mačči Sliman i d-tenniḍ? La, la, Sliman yezdeɣ did-neɣ. Yezdeɣ did-neɣ. Sliman. Il est de Boughni. I Wakli Yeḥyaten, tessneḍ-t mliḥ, tettqeṣṣireḍ. Wakli Yeḥyaten yettruḥu-d ar Sliman. Mmi-s taddart-is. Umbeɛd yettqeṣṣir-awen-d akka Wakli Yeḥyaten. Imir ur yessin ara. Imir i commencé. Ur yessin ara Wakli Yeḥyaten. Ah bon? Imir i iḥeffeḍ. C'est un débutant, ouais. Voilà. D acu yekkat, d lɛud neɣ d agiṭar? D lɛud i yekkat imir-nni, ay, d lɛud. D lɛud, am tura. Ah bon? I tura ma yella Wakli Yeḥyaten dɣa nettsellim fell-as? Ma yella tettsellimeḍ fell-as aṭas n sslam. Eh, ben, Wakli Yeḥyaten. Ma yella iɛac. Mazal-it. Yettruḥu-d ar umeddakel-is, Paris 15e arrondissement, 4 rue Frémicourt. Nekk din i zedɣeɣ. Nekk i qqaren-iyi Si Belqasem. Voilà. Si Belqasem, n Sidi Ɛic. Ur tettɣamaḍ yid-sen akka, tettqeṣṣirem lwaḥid. Imi ara wen-d-yettɣenni, tettɣamaḍ. Ur yussan ara mliḥ, mi ḥeddreɣ, anda yettɣenni. Voilà. Anda yettɣenni, anida? Deg texxamt-agi. Yettɣenni 15e arrondissement. Deg lqahwa, anda llan, ulac imessasen, aya, ulac imessasen. La, la, imi ad d-iruḥ ar l'hôtel, yettɣenni, yettɣenni-yawen-d, yettqeṣṣir. Yettɣenni, ur yeḥfiḍ ara imir-nni. Imir-nni, parce que imir ḥaca i commencé. Yelɛeb s nnitra, yelɛeb s nnitra, ur yeḥfiḍ ara imir-nni. Ad ɣ-nettsellim f Akli Yeḥyaten, Akli Yeḥyaten d yiwet tgejdit daɣen, iger tgejda, lfen n teqbaylit. Ad iṭewwel Rebbi deg leɛmer-is, ula netta, yeɛni, il est un peu âgé. I Ccix Lḥesnawi, ad t-irḥem Rebbi. Ccix Lḥesnawi, ssneɣ-t, yettruḥu-d ar 15e arrondissement. Yettruḥu-d ar yiwet n lqahwa deg la Motte-Picquet, 15e arrondissement. Qqaren-as Kaɛwan. Kaɛwan, Kaɛwan ay ssnen ifennanen. Kaɛwan,